Kumusta mga bata? Sa araling ito, magsasanay tayong magbasa ng mga salitang may dalawang pantig. Handa na ba kayo? Halina't matuto! Ba, go, bago. Ba, so, baso. Ba, to, bato. Da, mi, dami. Da, mo, damo. Ha, ri, hari. Ha, ti, hati. Ka, pe, kape. La, bi, labi. La, ki, laki. La, ro, laro. La, so, laso. Ma, li, mali. Ma, ni, mani. Ma, no, mano. Nga, nga, nganga. Pa, bo, pabo. Pa, ko, pako. Pa, lo, palo. Pa, ri, pari. Pa, so, paso. Pa, to, pato. Sa, bi, sabi. Sa, go, sago. Sa, lo, salo. Ta, bo, tabo. Ta, hi, tahi. Ta, ho, taho.
Ta, li, tali. Ta, yo, tayo. Magaling mga bata! Ugaliin ninyong laging magbasa para kayo'y humusay. Hanggang sa susunod nating aralin. Paalam!